Ia, bolrangko gonggi gongdangko den·na re·a, jadani kam. Damkalako den·kan aganoa. Damkalako man·jajokon. Ish, namako den·kan aganoa. Ish, gonggi gongdango den·kan badakona. Jada? Ia cheba? Maina mama? Iarangni bol den·ako den·nibo. Maina namana iarangko den·bajok? Namakosa nangko, iarangkosa den·batasimde. A·bri gimikniko sandia. Songan dongja, naman dongja, dakararasa, ian dakararasa, ian dakararasa. Songan dongja mama. Agano namako bi·sa nikana nangko den·batamingba, dosa dongbakon. Iarang namkalgen ine mija nang·na mesokamingba, iarangko mane den·bajajok? Bagannikorangara ka·chana kniming den·bajajokde. Naba dake baganatjajokona. Noko mande rakkioba rakkigijatan dakariaha dia. Jikgriana, jigriana. Jikni pal. Mande rakkigipaba ian apsan aria. Dongjasrangon nambatgen saksan donge cha·on. Bolko den·na sandina ian pilbo. Aya. Asongan dongkuna. Maikon daknok. Mamaba kamkoba ka·nikja. Ma·ditango donge aratana, mamatangni aganatani re·bapaoba. Mamatangba jada moskana ine sole roa. Eish. Anga dongjaon namsangahamo. Da·omang barkala kode katanok ade ba·ra tongmadi, ma·di ma·jongo, jedakeba cha·srangainok. Aya, suk jangati. Mama namjaodio. Madake dongkunanga. Dongkunangnan chi kama kuja nikuna. Aiya, tinaba chi dongjaha dia. Jada ia agane donon kujaha dia. Jada ia chai bacheng. Maina mama? Nang·ko bol den·kanba aganaming. Aro letina chi ku·kanba aganaming. Na bolkoba den·nijajokni? Oe, den·nijajokming mama. Mama. Letina chi ku·kan aganoba ku·ja, bol den·kan aganoba namakoba den·ja, aro namako den·pinoba den·ja. Na dongna gongjaode, je chiba katangbo. Saksan donge jekoba dake cha·aigen. Na dongoba donggija gitan. Nang·ni namnikacha, jeo na·a namnika, iange donge cha·bo. Ian didake donge cha·na man·ama man·ja, nang·na kamkoba, namakon kam altuakon kamkoba aganaming na nameba ka·ja. Dongna sikasa je chiba iange cha·bo. Aya, mama ya, mama ya. Mamade, angkode, gede galengjok. Ka·cha simsiman, simsimanan, kamrangkoba ka·ming sikgija ong·gija. Mama namnikjaode. Ma·dioba, ma·jrongoba, re·angeba, kamrangko ka·eba, cha·eno. Ukoba, sukoba. Re·sae noknanga. Maike mosana? Oh, dakja ia mobile video nie dongem YouTube-rangniko. Nara bachinasa. Ai, sibak rom phone bisa. Oh. Bisa. Oh. Am. Kan nare dongja? Oh. Aino achong da. Ino? Ame. Tiksa. Maiba kam dongama Goalparani? Dongja dongade. Arata. Artana. Nangkoba da·o ruru nikan dong. Aba nangko nikan dongjonga da·ode. Are da asol golpoa. Na. Tiksa. Maiba kam nangchong tana. Kam nanga dongja. Aratana roram pui dongba ba arata. Ai, bakba ja, sakta niksoangade. Kong kon jame. Kon jame, baksan ha. Bara bi awe ya. Mamak pamai namjana kiko. Jadara batsana sa, tau. Bara bui yang. Mama iba ma. Angade. Mamao dongamang. Da·ora. Mama namja. Maiko agangen. Am golpona skaba asong chingnamo. Aba neng·pilenga ia rama chel·ako re·baan. Achong da. Asong, asong, asong. Maiba dakana. Nangkora maiba obosta ong·e mai chi galatama ma, na·sa kapaenga? Dongja, dake ong·aromo. Anga bilsi 10 ong·jok, mamao dongaan. Bini kam ka·na aganakoba anga gimikkon daka. Mangsku galbonoba gala, nokra itrokbonoba itroka, bol den·bonoba den·a, wa·a den·bonoba den·a, bagan o·bonoba o·a. Indakpile ka·akon mamara chu·ong nikja. Angko dakpile simsimaia, solsimsimaia, jadano jada ma·at ma·at, mamikon aisangjana, mamikon uisangjana, dakpile angko solsimsimaia unasa angade, chu ong·jaba mosangde. Oh, nang·ni mamara bilong asa kontemo? Yo, namgijan. Na·ba aganjajok. Angade chanchiaton duk man·pilaha. Jada misikanaba. Ranga misikanaba nangpan dake dakaiama? Oe, aiao. Angade an·tangde namjamaiba, mama tangnade ka·saaming, ka·saoba maiko dake, bian angko namnikjaemingna. Galatjok angade, katbaijok. Angade wakatba, na sikjaming grapna, skaijok angade. Mama ong·jana, jada. Da·ona batse bakna. Angade. Yang namoya. Mosa angade somchi rikalatan re·angenjok. Ma·adi ma·jongming dongpana angade re·angenjok. Nang·ni ama parang dongjani? Angni ai babade sijok. Baitaba bilsi ong·jok. Aiba sijok, bababa sijok. Angni ba·rimarangba dongja, ma·di ma·jong donga. Bisongo adi donge cha·enok. Maiko dakpina. Nang·ni ma·di ma·jong nama ong·ode ichin nambatpilnokna. Oe, tongode, angade walanggen hai baju. Dakode. Ari, taksona angaba. Hai, dakode. Angaba, re·bana. Oe. Ari. Chola ba·raba jia jamaiya. Maina bag-rangko ra·jaia. Bag-koba ra·nan tangka man·jaba mamaan. Ade, nade, walang nokdemo? Walde walang nok, chel·a ramade dakongba ja·achi, ra·anok saksan, saksan. Maiako naiamo? Namjaode. Ranga misikanaba dike dakna namjamo? Dake mingna baju an·chingde golde golpoaia, golpode ga·suaiamo. Dake mingna na·songba tongode rio songchi so·engna walskagenok. Da·o indi tangko chel·e dilbajok, balsongkoba mitel biane, mosane. De, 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 ai mone jadane. Am, ra, ra, ne bajurang ne. Oe, ra, ra. Oe, oe. Rasa kobra, mainaba, mainaba takarango ibagenba, no grongagenba ne. Am, am, am. Oe, ra ne. Ra, ra, ra. Rasa grongaina. Ra. Jada, jada ma kumpi dakbe. Uwe, ia mandea jada, na jada ma kumpi reka. Amata kupa sakche mandea. Ina se bika mamakpa kalatengen. Wa·akoba den·kan aganon ja·tingoni, ja·tingoni den·e ra·bana kongni. Uwe, bolrangko den·kan aganoba. Krongna namako den·gabon bonggiarangba den·barena, di dakarangkoba. Ia jadaba, jada miskara, gisik gisik sengaia mandea. Ia mandea, jadana mat mat. Nambi berere. An·ching mana uno? Ai, ai, warango, achongni dongataina, ande. Achong, achong. Achong, achong. Inde, ino, achongni. Ai, yan, namai jema. Sudah, achongni. Ba. Nokchi nok ka·sin. Amakon ia jadani kamkoba ba. Na·de, uchi, nang·ni iang pachi. Iade, iang bonaijokmo jadam. Iang janok ba. Jadam golpari. Nok, da·o iang golpari. Gamajok, iang janok. Noktangtangchi. Nigeming nisoenggipa sakantikon ia One Spot Sangma official channel-ona rimchaksoa. Nigeming na·simang gital mande ong·ode ia channel-ona re·baa gital ong·ode like, share, subscribe, na gualnabe. Gualnabe. Mitela. Mitela. Bye bye.